Lexbar n lxir s teqbaylit tettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Laslama-nwen ay Imaziɣen. Qqaren Leqbayel, win iččan ibawen, issen ma wwan neɣ ma wwan ara. Ma wwan dayen, bunadem-nni yettili di lehna. Ma wwan ara. Awal Ṛebbi inehhu-yaɣ-d ad neɛreḍ ad njerreb acḥal i yelha Sidi Ṛebbi i wid itteklen fell-as. Kunwi ttḥessisen iḍ-agi, acu i awen-ittili Ṛebbi? Imken ur tuminem ara yis merra, neɣ ittili kan fell-awen d lxaleq ibeɛden, lḥakem iweɛṛen i tettaggadem. Aytmaten d yessetma, Ṛebbi yebɣa ad yuɣal fell-awen d baba-twen. Iḥemmel-iken, ifhem lmeḥwaǧat-nwen uqbel ara tessutrem kra sɣur-s. Iɛreḍ-iken ad tǧerbem kul ass di tikli-nwen. Yak, win iččan ibawen, issen acu d ṣṣifa-nsen. Win ijerrben Ṛebbi, issen acḥal i yelha i wid i t-ittqelliben. Tumnem ayagi? Neɣ mazal tesɛam ccek deg wulawen-nwen ɣef ddeɛwa-agi? Amzun sliɣ-asen i kra n yilemẓiyen deg-wen iqqaren: "Anwa d Ṛebbi ma d tidet illa?" Win ijerrben tazmert n Ṛebbi deg tikli-ines, win iɛerḍen lǧuda-s, yezmer ad yini s tteḥqiq: Ṛebbi illa. D aseɛdi bunadem itteklen fell-as, alaxaṭer ḥedd ur izmir ad ittkel f iman-is, neɣ ɣef wid i s-d-izzin, mebla ma ad yesɛu ccek deg wul-is. Win ijerrben lǧuda n Ṛebbi, yezmer ad yini d baba-s i yella, d win i t-iḥemmlen, ulama ur t-yuklal ara. Issen ala d netta i izemren ad t-irafeq ɣer igenwan. Ataya wayen i d-ihder Ṛebbi Ttɛala izedɣen tamezduɣt n dayem, ittusemman d lqaḍi-s, yenna-d: "Zedɣeɣ deg umkan ɛlayen, iqedsen, nekkini d bunadem ituben, issanzen tarwiḥt-is, iwakken ad ssidireɣ tarwiḥt-is, iwakken ad ssidireɣ ṛṛuḥ n wid ittanzen, ad ssidireɣ ulawen n wid ituben." D netta i yettɛassan iberdan iḥeqqiyen, yettarra lbal-is ɣef ubrid imeɛzuzen-is. Acḥal d abrid jerrbeɣ-t nekk. Ḥkiɣ-awen ccher iɛeddan akken yuggas mi lliɣ di tmurt, heggiɣ iman-iw ad ffɣeɣ ɣer uxxam leflani izedɣen deg taddart-nneɣ, ad dawiɣ tameṭṭut-is. Lweqt-nni, illa lhul gar Iṛumiyen d at tmurt, aṭas i yemmuten deg taddart-nneɣ. Akken ffɣeɣ si tewwurt-iw, iwweḍ-d yiwen urgaz s tazzla, iwwi-yi-d mmi-s yeɣlin di lkanun, yerɣa. Ulamma ḥerraɣ ad ffɣeɣ, qqimeɣ, fkiɣ-as ddwa. Deffir nneṣ n ssaɛa, kkreɣ ad ruḥeɣ ɣer taddart. Akken tedduɣ ɣer uxxam, anida qeḍɛeɣ ad dawiɣ tameṭṭut-nni, ẓriɣ si mebɛid lɛesker iteddun wa deffir wa zdat uxxam-nni. Mi steqsaɣ i medden acu yeḍran, nnan-iyi: "Ɛni ur tesliḍ ara lbaṛud f ssaɛtin? Immut leflani zdat uxxam-nni-ihin." Fehmeɣ imiren amek iɛass fell-i Ṛebbi, ulama ur d-rriɣ ara s lexbar lweqt-nni. Iṭṭef-iyi deg uxxam, imi i d-iceggeɛ aqcic-nni yerɣan ad t-dawiɣ, iwakken ur ttǧerribeɣ ara lḥif. Aytmaten d yessetma, win iččan ibawen, issen ma wwan neɣ ma wwan ara. Win ijerrben Ṛebbi, ma iteddu s nniya n wul yid-s, yezmer ad yini mebla ccek: "Kečč a Sidi Ṛebbi d lmenɛa-iw, d taziba-inu, d ameslak-iw, Ṛebbi d lmaḥiba." Ɛni ur ttilin ara wid ara yinin i yergazen yemmuten: "Acu ɣef Ṛebbi ur imneɛ-ikem, ur t-imneɛ ara netta? Ɛni ur yelli ara d lmumen Ṛebbi diɣen?" Ɣur-wen lḥeqq ad tinim akkenni, lameɛna ur zmireɣ ara ad ken-iniɣ lḥala n wul urgaz-nni zdat Ṛebbi, aytmaten d yessetma. Ssneɣ kan ayen yeɛnan lḥala n wul-iw. Ssneɣ ma ddreɣ, ttidireɣ i Sidna Ɛisa ameslak-iw, s lebɣi-ines. Ma mmuteɣ, mmuteɣ deg-s, heggiɣ ad beddeɣ zdat Ṛebbi mebla lxuf. Ihi zemreɣ ad iniɣ s ttaḥqiq, ama ddreɣ, ama mmuteɣ, lliɣ d ayla n Sidna Ɛisa, illa d ameslak-iw. Ussan-iw llan deg ufus-is. Ma yeǧǧa-yi ad idireɣ, yesɛa ccɣel fell-i deg ddunit. Yerna ur ttagadeɣ ara lmut, mi yekkes seg-i tisiqet n lmut yellan d ddnub, i iferqen nekkini d Ṛebbi. Ssneɣ ma mmuteɣ, ad ruḥeɣ imiren ɣer Baba yellan deg igenwan. Imi Sidna Ɛisa ikkes ddnub-iw i iferqen d Ṛebbi. Ṛebbi yessefhem-aɣ-d deg wawal-is, iceggeɛ-d Sidna Ɛisa ad yili d ameslak n medden irkul. Ila d taziba n win itubben, yettanzen iman-is, ad iqabel leslak-nni. Lameɛna llan aṭas di tmurt n Leqbayel umnen s Ṛebbi. Lameɛna sɛan ccek deg wulawen-nsen ɣef Sidna Ɛisa. Ur uminen ara akken umneɣ nekkini belli ila d abrid n tidet. Ɛni tellam gar-asen? Win yesɛan ccek am wagi deg wul-is, d lɛali fell-as ad ihder netta d yiwen nniḍen ijerrben Sidna Ɛisa. Llan wid itteklen ɣef Lmasiḥ di tmurt. Ṭaleb-as i Ṛebbi ad ken-irafeq ɣur-sen, iwakken ara ten-tessutrem ɣef laman-nsen. Jerrbet, ẓret akken Ṛebbi ad ken-iǧaweb deg wayagi. Ketbet-aɣ-d nekkni, ssutret-aɣ-d ayen nufa nekkni deg Lmasiḥ, s lefṛaḥ ara nǧaweb. Umin-agi iɛeddan, hedreɣ-as i yiwen uqbayli yesɛan zik ccek deg wul-is ula d netta ɣef Sidna Ɛisa. Lameɛna ijerreb-it, yufa acḥal i yelha ɣer wid inajin ɣur-s. Ittili yid-sen kul ass mi ara t-qeblen am umeslak-nsen. I tura, a gma, tufiḍ lefṛaḥ deg ubrid-agi n Sidna Ɛisa? Tura ufiɣ lefṛaḥ, xaṭer zik ḥesbeɣ iman-iw ssneɣ Ṛebbi am lɣaci irkelli. Bṣeḥ asmi d-usiɣ si Lezzayer, imiren ɣur-i, teswiɛt-nni ɣur-i 17 n sna. Yeɛni usiɣ-d ar dagi bac ad xedmeɣ am nekk am medden. Asmi d-iwweḍ ɣer dagi, ufiɣ-d gma lḥal dagi i yella. Ula d netta d ineslem am lɣaci irkel. Imala xeddmeɣ, yeɛni tranquille i lliɣ. Ami d yiwen n yiwwas, mmugreɣ-d yiwen sɣur-neɣ, nettruḥu nekk akked-s ɣer lakul deg Lbwira. Yeɛni d ameddakel-iw. Yenna-yi-d mmugreɣ-d yiwen d amasiḥi. Ur ẓriɣ ara d acu-t ddin-agi, ur t-ssineɣ ara mliḥ, walakin yeɛni d aqcic lɛali, yenna-k ma tebɣiḍ ad nruḥ s axxam-is, yeɛni ad thedreḍ cwiya yid-s. Nniɣ-as-d ih. Imala niweḍ s axxam-nnes, n uqcic-agi. Yeɛni nebda ad nhedder, yenna-k ma yella kečč d ineslem, nniɣ-as d ineslem. Yenna-k yeɛni ma tettuẓumeḍ, ma tettẓallaḍ, nniɣ-as ala, nniɣ-as dagi ur ttuẓumeɣ ara, ur ttẓallaɣ ara, xaṭer iwɛer dagi. Deg wul-iw ttxemmimeɣ, qqareɣ-as yerna Ṛebbi yella di tmurt, yella dagi. Bṣeḥ lecɣal-agi weɛrit fell-i. Wagi deg tmurt n Leqbayel, mačči dagi deg Fransa. Dagi, deg Paris. Deg Paris. Paris. Dɣa yenna-k yeɛni ma tessneḍ acu mi qqaren la Bible? Nniɣ-as ur ssineɣ ara. Yenna-k ma tebɣiḍ yeɛni ad tt-teɣreḍ, zemreɣ ad k-tt-in-reḍleɣ, yeɛni ad teẓreḍ acu d-thedder-d ɣef Sidna Ɛisa, thedder-d ɣef Sidna Ibrahim, nettamen-iyi, ula d nekkni s inselmen, thedder-d ɣef Sidna Musa, yeɛni ɣef ṭṭelbat akk n zik. Nniɣ-as nekkini ara ḥewṣeɣ, yeɛni ɣef lecɣal-agi ɣur-i ddin-iw, akken i d-ssekren imawlan-iw, ad qqimeɣ deg-s, umneɣ s Muḥemmed, ur ttḥewwiseɣ ara ayen nniḍen. Yenna-k akken tebɣiḍ. Ass-nni kecmeɣ s axxam, yeɛni bdiɣ ad ttxemmimeɣ ɣef lecɣal-agi. Yeɛni qqareɣ-as deg wul-iw acu yebɣa, acuɣer yeɛni yettḥewwis bac ad ɣreɣ taktabt-agi-nnes, nsen, xaṭer nekkini, nekkni ɣur-neɣ s inselmen, neqqar-as Iṛumiyen akk ttamnen Sidna Ɛisa, Aɛraben ttamnen Sidna Muḥemmed, Udayen Sidna Musa. D acu tufiḍ lxilaf ihi, wid yettamnen s Sidna Ɛisa, wid yettamnen, wid iqeblen ayen yettwaketben deg la Bible? Ttekleɣ ɣef win yeddren, mačči ɣef win yemmuten. Xaṭer Sidna Muḥemmed yemmut am netta akk am medden. Am Sidna Musa lmeɛna, am Sidna Ibrahim, mmuten irkel. Walakin Sidna Ɛisa yemmut, tura yeḥya, tura atan deg igenni, tama n Ṛebbi. D netta iɣef ttekleɣ bac Ṛebbi ad yi-isemmeḥ ayen xedmeɣ ayen n diri. Xaṭer jerrbeɣ tizmert-is di ddunit-iw, di lḥayat-iw. Kul ass ḍellbeɣ deg-s, yeɛni, bac ad yi-iɛiwen ad xedmeɣ ayen yelhan. Jerrbeɣ belli yettmuddu-yi-d tizmert. Mačči d imeslayen, mačči d ddunit, kul ass zemreɣ ad ẓreɣ, yeɛni, tizmert-is. Xaṭer ul-iw am ul n lɣaci irkelli, yeččur d ayen n diri, bac, yeɛni, ad xedmeɣ ayen d-yenna Ṛebbi, ilaq ad amneɣ Sidna Ɛisa. Ay yettɛawan-iyi. Tetteddu, amek i tettedduḍ d Sidna Ɛisa kul ass, ɛni teqqareḍ awal-is, tettẓallaḍ, tesɛiḍ lemɛacra yid-s, neɣ mi yedder akka-gni, tzemreḍ ad s-thedreḍ? Zemreɣ ad s-hedreɣ am akken zemreɣ ad m-hedreɣ i kemmini tura, neɣ am akken i heddreɣ i umeddakel-iw ḥemmleɣ xir llan. Am uqrur mi ara ihedder i baba-s. Aqrur, ad s-yini baba ayen yesteḥq ad s-yini baba-s. Netta akken i Sidna Ɛisa. Ma yella lmeɛna ttxemmimeɣ xir llan, ad as-iniɣ i netta. Ma yella ferḥeɣ, ad ẓẓalleɣ, ad as-iniɣ kter xir-k. Yeɛni, ɣef lecɣal akk d-ittasen kul ass. Ttẓallaɣ, qqareɣ taktabt-is, xeddmeɣ ayen d-yenna. Aytmaten d yessetma, qqaren Leqbayel, win yeččan ibawen, issen ma wwan neɣ ma ur wwan ara. Wid ijerrben Sidna Ɛisa d leslak-is, ama d Iṛumiyen, ama d Leqbayel, ama d medden si leǧnas nniḍen, zemren ad sen-inin i wid ur njerreb ara mazal: Ɛerḍet ula d kunwi, ẓret acḥal i yelha, acḥal i yezmer. Imi Ṛebbi i s-ifkan mkul lḥekma i igenni f lqaɛa i Sidna Ɛisa. Izmer ad isellek s lekmal wid ittqerriben yis ɣer Ṛebbi, imi yedder dayem, ad icafeɛ deg-sen. Amin. Win ijerrben kra neɣ kra, izmer ad ihder fell-as s tteḥqiq. Ɣef wayagi i nezmer ad awen-nehder ɣef Sidna Ɛisa s tteḥqiq, alaxaṭer njerreb-it. Pourquoi lire la Bible d isem yiwet twerqet ara ken-isfehmen amek tzemrem kunwi ad tɣelbem ccek yettalin deg wulawen-nwen ɣef Lmasiḥ. Pourquoi lire la Bible? Ketbet ihi i Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tebratin 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret Pourquoi lire la Bible? Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen. Ruḥet ad teddmem amaru tura, ad tessersem lɛelwan-nneɣ. Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tebratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset lḥedd seld azekka ɣef 10:30 i nnuba nniḍen s teqbaylit, i wid ibɣan ad ḥefḍen amek zemren ad ẓallen s yisem n Sidna Ɛisa. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 10:30, ama deg tmurt, ama deg Fransa, i nnuba nniḍen am tagi. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Menniɣ-awen iḍ aneggaz, aytmaten d yessetma imaziɣen. Ad wen-ibarek Rebbi.